Ha'u-nia respeitu ba señór Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Sosiál i Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Ministru Abitasaun Komunitáriu, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Ha'u-nia respeitu ba magnífiku reitór, vise-reitores ne'ebé prezentes, señores dosentes sira hotu, ha'u-nia kolega prezidente Ajénsia Notisioza Tatoli, ha'u-nia vise-prezidente na'in-rua, kolega jornalista sira, sivitas akadémiku Universidade Orientál, UNITAL, mak ha'u respeitu no hadomi. Bondia. Uluk nanain, mai ita agradese ba Na'i Maromak, tanba ho Na'i nia grasa tomak bele ita halo ita-nia hasoru malu ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e. Iha biban ida-ne'e, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kontinua valoriza no apoiu ba inisiativa ne'ebé kombina entre setór komunikasaun sosiál ho setór edukasaun, espesiál iha mundu akadémiku no jornalizmu. Parseria ida-ne'e hanesan prova katak komunikasaun públiku no instituisaun ensinu superiór sira bele kolabora hamutuk hodi forma ida sólidu tebes iha étika profisionál iha servisu ba interese nasionál. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál fiar katak parseria ida-ne'e presiza ita fortifika liután. Importante atu hadi'a kualidade informasaun, reziste kontra dezinformasaun, hodi insentiva no fó forsa ba iha liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, ne'ebé la sees husi ita-nia responsabilidade. UNITAL hanesan instituisaun akadémiku iha papél estratéjiku no fundamentál iha dezenvolvimentu umanu iha Timor-Leste. Universidade fó kapasitasaun teórika no prátika ba estudante hotu-hotu. Instituisaun akadémiku bele halo estudu no peskiza kona-ba tendénsia sira iha polítika, ekonomia sosiál no kulturál. Rezultadu peskiza bele sai baze no fó alternativa ba polítika-na'in sira atu sai sira-nia opsaun hodi deside nasaun nia futuru. Ita hotu iha misaun komún, ho objetivu eduka, informa no empodera koñesimentu ba povu Timor-Leste. Ha'u fó parabéns ba Tatoli no UNITAL ba inisiativa ne'e. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kontinua disponivel atu suporta programa sira-ne'e, fó kontribuisaun reál ba dezenvolvimentu nasionál. Señór Vise-Primeiru-Ministru, sivitas akadémiku hotu, ita oras ne'e daudaun moris iha avansu teknolojia ne'ebé maka'as tebetebes. Ita moris iha era dijitál. Ita hotu akompaña husi meius komunikasaun sosiál ne'ebé la'o iha ita-nia rain. Ita hotu akompaña iha média sosiál ne'ebé ho plataforma oioin ne'ebé iha. Ita dala barak hanoin katak médias konvensionais de'it mak sai informadór, sai edukadór, no fó divertimentu ba iha públiku. Ho avansu teknolojia ida-ne'e, ita hotu-hotu, sira ne'ebé iha telefone Android, oras ne'e daudaun ita hotu sai produtór ba informasaun. Diferensa mak ne'e, médias konvensionais, hanesan televizaun, rádiu, jornál, sira-nia prosesu fó sai informasaun ba públiku liuhusi prosesu edisaun. Maibé, bainhira ita uza ita-nia plataforma rasik, ne'e ita halo informasaun ne'ebé dala barak hamosu dezinformasaun, fake news, no mós hoax. I oinsá maka ita bele evita ida-ne'e. Dala barak tanba ita-nia informasaun ne'ebé fó sai husi ita-nia produsaun rasik, husi ita-nia telefone, mosu dezentendimentu iha públiku. Avansu teknolojia ida-ne'e lori benefísiu ba ita, maibé mós lori risku ba ita. Benefísiu saida? Benefísiu liuliu alin estudante sira bele aprende husi avansu teknolojia ida-ne'e, bele hetan matéria ne'ebé bele ajuda ba imi-nia matéria eskola iha universidade. Maibé nia risku mak ne'e, bainhira ita uza média sosiál ladún tuir regras, tuir étika ho morál ne'ebé ita iha, dala barak kria dezentendimentu iha públiku. Tanba ne'e, hanesan membru governu ne'ebé tau matan ba iha informasaun iha Timor-Leste, ha'u husu ba joven sira, ba kolegas universitáriu sira, atu uza média sosiál tuir étika no morál ne'ebé ita iha. Se ita uza sala, maka bele fó impaktu ladún di'ak ba ita-nia moris, no mós ba ita-nia sosiedade. Tanba ne'e maka semináriu ida-ne'e fó mós nia valór akresentadu ba ita, atu bele komprende di'ak liután oinsá estratéjia no konseitu Estadu nian ba iha vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál. Ita hotu akompaña iha governasaun nonu governu konstitusionál, ho lideransa Komandante Kay Rala Xanana Gusmão. Ita hotu haree objetivu prinsipál, oinsá bele fó moris ba iha ita-nia povu. I com certeza, iha fulan Jullu nia laran ida-ne'e, nonu governu tama ona iha segundu anu, tinan rua. Iha progresu balun, progresu balun ne'ebé la'o ona. Mas mós sei iha dezafiu. Tanba ne'e, hanesan sivitas akadémiku, jovens, futuru nasaun nian, prepara an atu bele sai líder ba futuru, ba hodi bele fó susesu ba iha dezenvolvimentu ita-nia nasaun. Obrigadu barak, dala ida tan ba señór Magnífiku Reitór, tanba bele fó mós oportunidade atu bele nonu governu, liuhusi seu vise-ministru, vise-primeiru-ministru, atu bele fó nia hanoin estratéjiku Estadu nian ba iha dezenvolvimentu nasionál. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu barak ba hotu-hotu nia atensaun.